Uy! Patay! Ulo, ulo, ulo! Pop, pop, pop! May bangay, no? Oh? Toro! Uy! Patay! Uy, uy! Patay! Patay! Takbo! Uy! Patay! Galing! Bang! Rebound! Guys, may nagamon kay Boss Atan kasi niya ngayon. Kaya anong pangalan mo ya? Andres Magno. Player ng MPBL to. Kaya ba't gusto mo kalaban si Boss Atan? Hindi, skills na kami yan. Malakas yan si Masatan. Kailangan na. Tan, ano? Ano masasabi mo dito? Idol ko yun. Isa lang. Okay. Pantoilan lang. Pilan, Tan. Bahala ka. Walang ayaw? 100 daw. Walang ayawan? 10,000! Uy, 10,000! Ang dami! Ang dami naman! 10 lang, 10 lang. Bell player to guys. Tingnan natin kung paano lalaroin si Boss Atan. Ano na pre, bell player yan pre. Pre, napapanood mo sa TV yan pre. Napapanood mo sa TV yan. Tingnan natin. Sina? Bang! 1-0. Ha? 1-0. Oh. Oh, oh, wala daw ganunan niya. Ano lang? Okay, defense lang ha? Lulap! Pangina! Ayan, defense lang. Rebound! Uy! Pinakitaan agad. Rebound! Magaling. Oh, hindi man si Ata. Ayan. Ayan, no? Bang! 2-0. Nun. Jakamer. Uy! Shotgun! Rebound! Ay, amin. Ha? Yari ka, nagubad na, pre. 2-0, pre. Lamang siya dalawa. Wala ka pa. Uy. Step back. Bang! Tangina, galing. Oh. Laro lang. Defense. Rebound. Hala. Uy, ayaw na. Yan laro mo, boy! Ulo. Ano? Ayusin mo laro mo. Defense. Skalabay. Oop. Napak eh. Uy! Bagay! Galing! Siyempre, Shamgad. Jakamer. Rebound! Tangin na sayang. Di mo kas karoyo. Bakit? Ano? Oh, walang tatawa. Seryoso. Seryoso. Seryoso! Defense! Uy. Step back. Ay, binugan. Ribatay! 5-0. Pak! Lead! Hop! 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 Bang! Alo! Ano masasabi mo din niya? Tana ba? Kala ko ba skills lang? Ano daw? Jakamer. Jakamer. Bag. Yeah! Anis di, pre. Uy. Nersa. Nagtama. Pre. Rebound. Tutok. Bang! 5 to pre. Pre, wag ganun. Uy! Patay! Ulo, ulo, ulo! Hop, hop, hop! Nabangay, no? 6-2. Oh, double. Bola! Ano yan, foul?
Op, op. Hoy! Six two. 6-2. Let's go. Shamgad. Uy, fake news! Ay, baldog. Binugahan. Depensa, pre. Depensa ko rimaw. Shamgad. Uli! Amin na. Amin na. Amin na. Kanan. Uy! Uy! Step back. Uy! Patay ka! Bang! 6-3 pre, 6-3, tatlo na lang pre, habol ka. Sapatos na naman? Oo yan! Gulong ka muna daw pre, depensa na! Tapon ka na tubig eh. Pensa, 6-3, tatlo na lang pre. Barilin mo! Bang! 6-4! Bay, 6-4 bay. Beta, lamang na ng dalawa. Rebound! Oh, akin na. Rebound, pre! Time out. Binato mo kasi yung tubig mo, pre. Ha? Binato mo yung tubig mo. Oh. Oy! Okay. 6-4 pre, dalawa na lang yan, habol. Habol, boy. Bang! Hop! Uy! Spin move! Bang! Depensa! Depensa! 7-5! Walang depensa. Wala daw depensa. Time out. Isa muna daw, pre. Game. Pinatay ba na mo kay Jake? Oh. Dalawa lang yan, pre. Uy! Uy! Patay! Patay! Takbo! Ala! Uy! Tila! Uy! Yayo! Patay! Tibaw! Time! Tibay! Ay! Walang ganunan! Time out! Time out! Akin. Gogiyak siya. Wala na akong magagawa eh. Sorry. Wala ko lulan. Hindi, yung coach ko nagtuturo. Yung coach. Ayun na. Coach lang. Gago kayo si Atan. Gago si Atan! Gago si Atan! Gago si Atan! Pero, ayaw katawan mo. Wala. Surrender na. Ano yung laro dyan? Wala. Laro ba yan? Ulo. Ha? Yung coach ko nagturo. Laro ba yan? Bay, laro lang bay! Alam mo ba saan yung mata ko eh? Alam mo, gago ka. Ang sakit pala eh. Di sadya. Beautiful eyes. Tama ba yun? Mali. Ina mo! Bay! Oh, puta good pala! Bang! Grabe yun! Oy, score! Galing! Gagong galing! Ayos, bay. Ay na ba, ihipan ko, bay. Paul yun! Bawal yun. Tama na, surrender na kami. Nagsusorry na nga eh. Paano na? 7-6 lang, 7-6. 7-6, isa na lang. Ay, oo.
Ay, dalawa, 8-6. Hold mo na ha. Oh. Hold. Yari na! Pensa, scrubber. Layo. Bang! Isa na lang, pre. Isa na lang. 8-7. Putangin tayo mo. Ngayon yung beautiful eyes, pre. Naka-hold ka na eh. Hold ka ba? Hold? Isa lang, 8-7. Pre, warning na siya. Depensa ha, habol. Talaga? Ah! Rebound! Oh! Bobo! Defense ha? Pensa, pre. Sikit mo. Sikit mo, yan. Pensa, pre. Isa! Rebound! Tara yun. Oh, kita niya yan. Bobo! Time out. Iulit nyo na. Time out. Huwag mo na ulitin yun niya. Inasinta mo yung apple of the eye. Isa na lang ba? Isa na lang. All ka pre. Score ka. Hoop! Hoop! Sober! Puto! Foul! Foul daw. Oh. Pensa pre! Lalas siya. Lalas. Wala pa. Pensa. Bang! Last! Huli! Layo ka. Saksak! Foul! Kaya. Skarte! Salaksak kasi! Na! Puta, last na siya ba? Depensa! Pensa! Hoy! Puta, sayang! Depensa! Bang! Pre, last warning, pre. Depensa, pre. Last warning. Last warning. Ano? Wala, nagubad na. Ay! Tangin na ba ang tumura dyan? Hindi mo kaya labas eh. Ano ba eh? Ano mo ba yun? Sorry ka. Sorry ka. Sorry. Ay! Sorry. Ikaw ka naman pakumbabatan. Last warning pre, depensa ka pre. Pre, last warning pre, last siya. Depensa ka, matindi. Lo. Oh, oy! Oh? Toro. Uy! Patay! Game ball. Nice game, bay. Apir na. Nice game. Nice game na, bay. Okay lang yan. Okay lang. Kaya kayo eh. Hindi mo lang nadidepensahan, bay. Oh, yung medyas. Oop! Sige na, medyas mo. Stop. Sige mo sa amin niya. Sige kuya. Kano? Skills ang susunod na na. Bansi ka ha. Bansi ka Jake, thank you. Nice game na, pre. Nice game na. Ibigay na t-shirt boy. Nice game. Halawakan. Nice game na. Uyo. Huwawakan. Nice game lang. Nice game lang ton. Respect sa kalaban ton. Respect. Huwawakan. Huwawakan. Ano sa laban mo? Ay, sa amin bawal ng bato sa mata ko eh. Wala, boy. Hindi ko naman sinabi yun eh. Wala. Nice game na. Sapa, laban yung sahid. Yan mo. Nice game na. Game boy. Nice game boy ha. Game na. Nice game. Nice game. Ay, sa tayo. Nakawa ko sa giling-gili. Nako sa kanili. Sama. Ano, lapit? Okay, respeto lang, respeto. Respeto na, boy.